Leave up the top. Yeah, yeah, yeah. Just, we're gonna get it off these brakes. Folofola ivi, kamata ke tau lotu. Sihova ni, 540 e himi. 540. ʻEiki, fakasio mai ki he kau mālōlō. Kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. ʻEiki, fakasio mai ki Veesi fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa ʻetau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa ʻetau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. ʻĒmeni. Tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku fua nounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fusi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻata, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga ʻa e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu. Pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo ʻoku mau fakatupu ouau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki, ʻoua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua ʻe ʻEiki Māfimafi, ʻoua ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Pea mālie ko eni ke fakahāʻele faifekau ki hono fonua. Is the roof coming off? Yeah. Hang on, could we do it from the side first? Side first. Side first? Yeah. Okay. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo ne hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau. Ka ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni, ke alaanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Tauhivatuku, 388, 388. ʻE talava he fonua, he fonua ʻi he kauvai. Nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. Talava he fonua, he fonua ʻi he kauvai. Tuku pē ʻa e monūʻia. Holo ai e loʻimata, ngalo ai e ongosia. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. ʻE mola kuo ngata, tuku pē ʻa e monūʻia, holo ai ʻa e loʻimata, ngalo ai ʻa e ongosia. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ki he ʻEiki. Kuo fakataha kinautolu mai mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni. Pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia ʻa e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi homau ʻofa ki homau tokoua ni. Mo hono vete ange ia pea mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko ho kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato e lau ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kinautolu ni mo kimautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kalāsia ʻi ʻitāniti. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Fononga ʻa e ʻOtua ia ʻoku mamaʻo he taʻe ʻo e tamai kotoa pē. ʻOfa ke ne maluʻi homau loto mo e ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Ke aʻu atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Oh my God. Very good. Let me see if we get someone. Where's that grave marker? Kau tama, kau tama ngāue. Ke fakapā kinautolu. Whereabouts? This side? Lau e Tohi Tapu pea ke lotu maʻu pē, lotu maʻu pē, lotu maʻu pē. Lau e Tohi Tapu pea ke lotu maʻu pē, pea ke tupu, tupu, tupu. Pea ke tupu, tupu, tupu. Pea ke tupu, tupu, tupu. Lau e Tohi Tapu pea ke lotu maʻu pē, pea ke tupu, tupu, tupu. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. And you grow, grow, grow. And you grow. Because we need to move all these gazebos so that You guys just move in the gazebo. Just get someone on each one. Yeah, that one can stay there. And we'll just go back and then across. Hold on. There you go. The walking gazebo. Oh, that is it. Yeah, keep going round. Yep. Yep. share your gazebo, you share more time. I'll come up in person and deliver them myself Monday. You wanna jump in? Oh, okay. You're what? Oh, I see. They won't let it because of the HMS. We've got to do all the rules, regulations. Let them do it. You're dry. Don't worry. You're the boss of today, I'm not the boss of today. Ralph, stand on your feet. Well, there's only one person trained, so. You don't have to wait before you go down. Can we just get everyone, like, right back? Everyone back, everyone right back. Right back, right back. understand completely that. Another one? So, Palesiteni, ko e Seniale mo e Faifekau. Tapu ke fakahū. Ko e uitou mo e siʻi fānau. Tapu atu ki he ngaahi fāmili kotoa pē. Kuo mou fakatefua mai ke fakakakato hotau fatongia ki he sino Sēfita he efiafi ko eni. Kuo lava tuku e tangata ki hono fala kelekele. Fakamālō atu he ʻofa. Fakamālō atu he tokoni. Kotoa pē ke tau kei maʻu ivi, ke tau kei tuʻu fakataha, ke tokoni ʻaki e ngaahi fatongia. Ka hili pē hono fakakakato hotau fatongia ko eni, teuteu eni, ko e fānau paea, kiʻi meʻatokoni, mou meʻa mai pē heni, ke tali pē ʻanehe. Ko e tufutufu atu ke mou ʻofononga atu. Leveleva e malanga ʻoku tatau atu. Mālō. Fakamolemole pē kau fakakakato atu fatongia. Ka hili pē fakahohaʻa kātaki. Foki Hahake ki Hahake. Hihifo ki Hihifo. Tuku pē kia Sione pea mo Nehemaia ke na fakakakato e fatongia. Ke tau toki pō tolu pē ʻi he pō Mōnite, efiafi Mōnite. Fakamālō lahi atu, tangataʻeiki palesiteni, pea ki he kau taulaʻeiki, ko e fatongia kotoa pē kuo mou fuesia. Tamaioʻeiki ko ia tō fo. Fakamolemoleʻi ange kimautolu. ʻE toe pē ʻa e fānau. Leveleva e malanga kau tatau atu. in some more. They'll bring it up. They'll bring it up higher. When they bring it up. No worries. Oh, let's see. No, the front is